Hello, mipite ho, avelin kahin lem kit uvin. Tuni chana hiche channel hin tosot jing ho jouse nachung cheh uva avel velin kipa thu kahin seiyin. Tuni a video hi ahile, amasa video a kahin koi, apatikhom hiche abol dan, ajoh dan ti ho chu kahin sei ding ahin, ajeh chu hiche video kahin koi chu question ahung tam lheh jengin, ipi ti amu nalah u ham, ahilouleh amu hi hoilai vel a kimu a, ipi ti tina bol ham ti question tampi aumin, hiti chu achang cheh a kahin donbut jou lou jeh a chu hiche video hi kahin sem ahin. Amasa video a jong chun kahin sei tan, hiche apatikhom khu keiho kangchum a khomte dinga kihinsona khat ahi e, kivahna khat ahi e kana ti bang chun, hiche khu mi meithai hihen ahilouleh service neilou te hijongle hiche a kona khu meithai hon jong koimacha a kona panpina kithopina ngailouva hiche patikhom ma patna khu achate themjilna lang hihen lang ipi lang hijongle ahin sotdoh ahin, chukit le service neilou, sum muna dang neilou ho dinga jong khu hiche hi sum muna pipen ahin keiho khu dinga khun. Keiho khu hi phai a patna khu minute 30 ham bou kijot ahi jeh khun marketing lang ho hi gal masanga chun imacha ana boipon, me ipi me hijongle thei lang hi, thei ho khu hijongle me hijongle abona khu kijoh thei ahin, ahinla thil jouse akijoh thei vanga chu a main kiti le, yes, iti sei ding ham, athupi pen ti ding ham, ipi ti kasei ding ham, ipi va chu kaga sei, asei di dan chu kahepoi. Main source of income iti ahile khun hiche patikhom khu ahin, ajeh chu a season umlou, kum lhung keikei a kijoh thei ahi jeh a khu hiche khu insona in ka ala a khat le ni abol lou vang chu aumin, ahinla adang sese khun kabol soh kei u ahin, bal ho, thing ho, ahilouleh mot ho jong khu thil jouse chu kabolna uvin, kasei banga chu thuboi masanga chu marketing lang, ajohna ding lang ti ho khu imacha boina kana toh pouvin, jingkah tengle nute ho khun apunpuna aga thah jiu hin, aga thah uleh ahung kile teng uleh sun tengle noptah a chu lou ho aphatcha kon thei kit u ahin. Hitobang chu ahin, tua patikhom chu hin sei leng. Patikhom hi adang an kamu ho tobanga khu amu hi ila ahile kum agalkai thei pon, kum igalkai sah ahile akeh lou atam ji tan, atamjo khu akeh lou a um ji ahin. Hiche khu June, July, August, hiche kah lah a khu amu hi kila ji a, amu ila achai chai, amu ila masanga chu alei ho khu ready sa kikoi ji ta, amu ila achai tengle hitia khu kithe pai pai ji ahin. Amu lah dan chu alungdong jong tampi um uvin. Amu khu keiho khun ahung pah phat, apah phat, pulap ma ahung pah phat khu aumin. Hiche tengle khun abeh khat khu kahoi ji uva, hiche chu amu achi lah a dinga chu abeh khat kihoi ji ahin, ajeh chu apah khu alei a ihoi ahile joh ding atahsa ti ham, ado lang ho khu lah ding aum ji pon. Hiti jeh a chu abeh neo khat khu achi dinga apah khu kihoi ji a, apah khu ahung tah tengle khun kila ji a, ki-at ji ahin, hiti koite ho ahilouleh chemcha hijongle chu a khu ki-at ji a, bora kang ti ding ham tua, anchang bora ho khu hilouva, bora dal ho kichunna, bora kang ho khun, chu ho a khu kichun ji a, achunga khu alho jong aumin, ahilouleh hitia khu tuipon ham, thil khat, pheh ham khat jong kipha thei a, hitia chu achunga kengkoh asa thim ikisea, hitia jong khu akichil den thei in, abang bang khun khotbu ho akibu in, akhotna, akhotna amu ho khu ameh lha jong aumin. Ajeh chu patikhom khu aling jong tam, chuna kikah amu khu neo cha cha ahi jeh a khu phatecha ichut louva ahile, hitia molkang ho aga avei tho dot dot ti ho chu amu khu phaten akila thei pon, hitia khu amu khu kila ji ahin, aban amu hi bazar a kimu am ti jong indong uvin. Hinge bazar a chun hybrid na ho khu akimu in, ahivanga chu bazar a kimu pa khu anam ahat pon, eiho thinglhang a toh akikhi in, chu ho khu koi pouvin atu pon, ajeh chu aphung ho vang khu hoi a, Ahivanga chu anam khohah lou jeh a khu koi pouvin adei poi. Hiche chu hitan tin, aban le atu phat hi kasei bangin July, August ti ho a khu kitu ahin, kithe ahin. Ithe kumkum ahile chun alei hoina ho a chun ithe kumkum a jong khun akijoh thei in, ahivanga alei hoilouna ti diham ahiloule ithe gei jep dung ahi tengle vang khun akum kit a next year a khu phatecha hin kijoh pan ahi ti jong chu kahin sei ahin. Amu, a first a khu, amu lah a na di lungdong ho chun, kaga suggest nom chu ahi ahile, aphung inei lou uva hijongle bazar dunga kijoh ho khu lom khat lom ni la jongleu hen, tua a root, ajung na, ajung um ho khu, chu khu ilah uva, itu uva ahile ahung pah a khu chu khu nga thei ahin. Hiche a pat a ho phung khat phung ni a pat a jong khu amu tampi pi kiladoh thei ahin, ajeh chu patikhom khu apah teng hitia ho kijou, apah a khu len ahin. Amu khu, amu neocha cha ahi kit le akhat na pat a jong khu amu tampi tahtah kiladoh thei ahin. Hitia jong khu ikibol thei uva, ol ol a amu in kilah thei u ahi ti jong chu kahin sei ahin. Chukit le alah dan chu ahile amasa video a jong chun themkhat kana koi in, chemcha amu him, chemcha neo memal na ho khu na, chu ho khu amu him pi tah ho khu, hichu ho khu kimang ji ahin, amu khu kinol him ji a, tua aphung lang, ajung jaosah louva, aphung lang seh seh khu kilah a, ajung khu kidalha dan ahin, ajung idalhah dan chu athah a hung mit kit ahin, hitia khu alei lai a khu alen lai lai, aphung alen dom dom ho chu hitia khu atahsa lang kiladoh a, ajung kikoi dan, ajung ikoi dan ho chu ahung mit kit kah a, ina lahsa, ina khen ho, aneocha chu ho chu hung len kit. Hichu ho chu hitia chu kila ji ahin, aban tengle alei lho vang hi, alei khu kum lhung kei kei a kilhouvin, phalbi lai teng jongle lho ngai teitei in, hitia joh thil a hung kibol, a farm a hung kibol phat na khun hampa khu, hampa ho hi adep jou pouvin, hampa ho khu ahung khul ahile patikhom khu abang athi loi, abang ahoimo pai pai jin. Hitia khu um ahin, lhani dan seh ti te ho a khu alei khu kilhou, kilhou lhou jing ahin, alei lho toh hitia khu alah jong chu kum lhung kei kei a kila, alei jong khu kum lhung kei kei a kilhou ahi ti chu kahin sei ahin. Aban tengle ajoh, akan dan chu ahi ahile, hitia louva pat a in lah tah a khu, ado agao sese khu, ado agao sese khu kimal lhah a, aban tengle chu imal lhah na, imal lhah jou tengle nang khu neocha cha a kilem, nga cha cha a kilem ahin, nang a khu kikan ji ahin. Phalbi lai, chu lai, hi, chu lai dung tengle khun sop jong angai jin, louva pat a in lah tengle bon ho khu ma deh duh ji ahin, chu lai ho bon lhu gujuh lai tengle khun, louva pat a ihin lah tengle khun, in ihung lhun lhun le khun, kisop ma, isop khu, chom atui ho khu kitung go ji a, aban tengle kimal theng a kikan ji ahin. Tua phalbi lai ho gujuh lou lai tengle vang khun sop louva jong chu ahi thei jin. Ahivanga chu sop louva ahi thei vanga chu ikan jou tengle khun tui a di angai jin, ajeh chu jingkah a lang sun ho a ilah na khu ana gop ji ahi tan. Chu khu hiche tengle khun ikan jou tengle khun tui a kidi a, aban tengle jingkah tengle khun ana nou sat sat ji tan, ana hing sat sat ji, ana fresh that ji ahi tan, hiti tengle khun kijoh ji ahi ti chu kahin sei ahin. Adang hi kaga gel ahile, adang hi kasei lhing hitam tia kagel in ahinla, ihet nom uva hijongle comment a ihin doh thei u ahin. Kasei banga chu achi hi tukum a dingin vang amu lah phat, achi hi, lah phat hi akichai tan, aban le hiche patikhom mu hi thil dang ho banga khu mei a suhgotna a kum kit tengle ithe ding ti ho vang khu atamjo akeh ji tapon, keiho bol dan hi ahile June, July, August ti kikah lah a khu ilah ahile, ilah achai chai tengle kithe pai pai ji, hiche kum mama a khu kithe ji ahitai ti chu kahin sei ahin, aban le amu hi bazar a akijoh ho khu hybrid na ahi jeh khun anam ahat pon, koi pouvin adei pon, hiche toh chun hitan tin, alei hi ahi ahile, kum lhung keikei a kilhouvin, ajoh jong kum lhung keikei a kijoh e ti chu achaina kei a dinga kahin sei ahin, hiche a video abula pat achai chan eihin vetpi ho jouse nachung cheh uva avelin kipa thu kahin seiyin, aban video lang tengle ana kimuto kit tau hite.